10. Rappers think they doing something, I'm not a fan. I told my dad today, he said it's all pretend. ¿Qué rollo? Muy buenos días a todos. Pues ya saben, la hora que sea la que estén viendo esto, la tarde, lo más seguro. Raza, pues dominguito, ya se la saben. Domingo de Tres Marías. Ayer llovió, entonces se espera que la pista esté un poco húmeda. Chance que esté mojadito. La verdad es que yo ya no iba a ir porque el clima decía que ahorita ya estaba lloviendo, pero ya chequé, se actualizó y resulta que no. Entonces vamos a dar una vueltecita, vamos, desayunamos, si alcanzamos, nos regresamos, porque tenemos que lavar la perrona, porque no la hemos lavado en un buen rato, gente. Entonces vamos a darle una lavadita, regresando, y a descansar el resto del día si Dios quiere. Entonces, pues fuga, refafuga. Entonces, como les decía, raza, vamos, bueno, como siempre ya se lo sabe, ¿no? Vamos y venimos. La idea es desayunar algo y pues regresarnos. Está nubladón, está fresco. Les digo, espero o quiero pensar yo que la pista está, si no es que algunos tramos mojados, que esté húmeda. Entonces, pues de bolón. Ya tiene un rato que no lavo la moto. Entonces ya llevo sus 3 semanitas, gente. Entonces vamos a darle una shineada. Y también nos vamos a ir con un poquito más de precaución, porque mi cadena ya fue. Ya después de más de 24,000 kilómetros de estar dando, o sea, machine en el tráfico, en la carretera, en la calle, donde sea, pues la verdad es que la cadena ya se acabó. Entonces ya se pidió y vamos a, ya nomás que llegue la vamos a comprar, a cambiar, perdón. Pues ya echamos gas. Entonces les decía, gente, que mi cadena ya fue, ya se pidió una DID. El problema es que viene de Japón, llega como en 2 semanas, pues esperemos que no tarde más, ya para poderse la cambiar, porque les digo, la neta es que sí, le hace falta. Y si no lo saben, o para que lo sepan, obviamente la cadena es la forma en que el motor transmite la potencia a la rueda. Ok, pero el dato es que con una mala cadena, con una mala tensión, se puede perder de un 30 a un 50% de potencia, si más no recuerdo. Entonces, pues obviamente he sentido eso, lo he sentido en la moto. Entonces, pues ya nomás que llegue. Pensé que no iba a haber tanta gente y vean, el aeropuerto, la camioneta. Vamos donde está la moto. Entonces, gente, les decía que mi cadena ya fue. Se pierde, una Super Duke. Se pierde bastante potencia en la transferencia de motor a cadena, con una cadena ya sea mal tentada o en mal estado, como ya es el caso de la mía.
ahorita pues donde veníamos, luego se ve que hay partes todavía muy húmedas de la pista, entonces nos vamos a ir con el control de tracción prendido. Y pues nada, mi gente, que todos los que van en moto sobre esta pista, en carro, en bicicleta, en patina, lo que sea, pues siempre váyanse con bien, con cuidado, que Dios los acompañe. En cierta forma, aunque son hipócritas de mi parte, pues con precaución, gente. Entonces, gente, pues ya saben, cuídense mucho. Ay, les comentaba, la verdad es que yo no pensaba venir como tal, porque en la mañana chequé el pronóstico y marcaba que estaba lloviendo. Entonces dije, sí, no, pues ya fue. Porque me conozco también y pues la verdad, ¿para qué la arriesgo tanto? Es lo que a veces nos debemos de poner a pensar. Entonces ya después de un rato volví a checar, ya casi acabando el GP, porque estaba viendo la Fórmula 1 y pues no, ya había cambiado mucho el pronóstico, se esperan lluvias a partir de segunda a las 3. Entonces pues dije, vamos a volar un ping-pong. Y pues aquí estamos, gente. Nos metemos a estos lados para que puedan alcanzar a ver un poco de lo que se ve de moto. Ahí nomás. Hermosa, aquí no le gusta. El sueño, vamos a ver si nos lo podemos pegar. Chulada. Ya pasamos por fin. Vamos a ver qué show.
gusto la pista ahorita, aunque esté